Croeso i Castell a Gardd Powis yn y Trallwng, Canolbarth Cymru. Cafodd y castell ei adeiladu yn y 3ydd canrif ar 10 ar gyfer tywysogion Cymru, a mae wedi cael gwahanol berchnogion. Ar ôl i'r teulu Herbert fyw yma am dros 400 mlynedd, cafodd y castell ei drosglwyddo i'r ymwelwyriadolaeth genedlaethol ym 1952. Heddiw rydym yn yr amgueddfa Clive cafodd ei sefydlu gan yr ymwelwyriadolaeth genedlaethol yn y 1980au. Mae'r amgueddfa yn gartref i eitemau o arwyddocaol byd-eang a cafodd ei casglu gan 2 genedlaeth o'r teulu Clive yn ystod y 19fed ganrif. Drwy gydol y flwyddyn nesaf, byddwn yn treialu dull newydd o arddangos a dehongli casgliadau. Yn ein cas newydd, mae'r eitemau yn canolbwyntio ar Tipu Sultan a'r teulu Clive. Mae'r eitemau yn yr arddangosfa newydd yn cynnwys ffinial oedd yn addurno gorsedd Tipu Sultan a'i gleddyf. Hefyd, mae yna casgliad o ddarnau gwyddbwyll a cwpan a jwg seramig. Yn y dyfodol, byddwn yn arddangos casgliadau gwahanol o eitemau sy'n tynnu sylw at themau gwahanol. Rydym yn awyddus i gasglu adborth ar yr arddangosfa newydd hon mwyn deall beth mae ymwelwyr yn gweld yn ddiddorol neu yn bwysig yn ddiwylliannol. Bydd hyn yn ein helpu i feddwl sut i ailddangos y Casgliad De Asiaidd yn y dyfodol. Cafodd yr arddangosfa newydd hon ei ariannu gan Llywodraeth Cymru ac edrychwn ymlaen i groesawu ymwelwyr i'w fwynhau.